Khatvei hong pia Topa i vekpi in a pahtawi khawm ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Phatna sungah damna om hi. Phatna sungah gualzawhna om hi. Topa na phat kalin na haksatnate Topan hong mangngilhsak ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i vekpi in a husang thei khempeuh in Topa phat ta hen ci-in ah i Topa pahtawi khawm ding hi hang. Topa min phat ta hen, phatna le pahtawina, le pahtawina, leitung mun khempeuh ah kizel hen. Leitung mi khempeuh, tuihual suangpi in zong phatna la sa ta hen. Leitung mun khempeuh ah kizel hen. Gualzawhna tawh, gualzawhna tawh a thokik zo hi. Satan tung gualzo khin zo hi. Sihna hell pan ka suakta zo hi. Vantung nuntakna ka ngah zo, Jesu hangin. Jesu min tawh pulak khawm ni. Hoi! Suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka awng hi. Hoi! Suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka awng hi. Topa bang hiam? Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah. Wow, wow. Husang thei khempeuh, husang thei khempeuh, Topa min phat ta hen. Phatna le pahtawina, leitung mun khempeuh ah kizel hen. Leitung mi khempeuh, leitung mi khempeuh, tuihual suangpi in zong phatna la sa ta hen. Leitung mun khempeuh ah kizel hen. Gualzawhna tawh thokik, gualzawhna tawh a thokik zo hi. Satan tung gualzo khin zo hi. Sihna hell pan ka suakta zo hi. Vantung nuntakna ka ngah zo, Jesu hangin. Suahtakna tawh, suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka awng hi. Suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka awng hi. Topa bang hiam? Suahtakna tawh, suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka awng hi. Suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka awng hi. Topa, i vekpi in khut beng ziahziah lai ni. Gualzawhna tawh a thokik Topa hoihna pulak khawm lai ding hiam? Gualzawhna tawh a thokik zo hi. Gualzawhna tawh a thokik zo hi. Satan tung gualzo khin zo hi. Sihna hell pan ka suakta zo hi. Tawntung nuntakna ka ngah zo, Jesu. Khatvei lai gualzawhna tawh a thokik zo hi. Gualzawhna tawh a thokik zo hi. Satan tung gualzo khin zo hi. Sihna hell pan ka suakta zo hi. Tawntung nuntakna ka ngah zo, Jesu hangin. Suahtakna tawh, suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka awng hi. Suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka awng hi. Topa, i vekpi in suahtakna tawh, suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka awng hi. Suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka awng hi. Topa bang hiam? Gualzawhna la ken ka sa, ka biak Topa hang. Na khempeuh ken gualzo thei hi. Vantung le, vantung le leitung khempeuh a uk a Pasian, na hoihna ken hong phat cing kei. lungsim khempeuh tawh Topa phat lam, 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 lam. Topa phat in lam ciang, ciang, ciang. Topa phat in ciang. Ka aw nei khempeuh, hey! Ka hihna khempeuh, hey! Ka lungsim khempeuh, Topa phat. Gualzawhna la khat vei lai. Gualzawhna la bel ka sa, ka biak Topa hang. Na khempeuh ken gualzo ci. Vantung le leitung, vantung le leitung khempeuh a uk ka Pasian. Na hoihna ken hong phat cing kei. Ken hong phat cing kei. Satan tua gualzo pai biakpiak bulah khawm dih. Gualzo pa, sihna zo in a thokik pa, na hoihna, na lenna, lungsim khempeuh tawh lam, lam, lam. Amen. Hallelujah. Topa phat in ciang, ka aw nei khempeuh, hey, ka hihna khempeuh, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat in lam, lam, lam. Topa phat in lam, ciang, ciang, ciang. Topa phat in ciang, ka aw nei khempeuh, hey, ka hihna khempeuh, hey, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat in. Amen. Satan tung gualzo pa, sihna zo in a thokik pa, na hoihna, na lian, lungsim khempeuh tawh, lungsim khempeuh khat vei lai. Satan tung, Satan tung gualzo pa, sihna zo in thokik pa, na hoihna, na lenna, lungsim khempeuh tawh lam, lam, lam. Topa phat in lam, ciang, ciang, ciang. Topa phat in ciang. Ka aw nei khempeuh, ka hihna khempeuh, ka lungsim khempeuh tawh Topa lam, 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 lam. Topa phat in lam, ciang, ciang, ciang. Topa phat in ciang. Ka aw nei khempeuh, hey, ka hihna khempeuh, hey, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat lam, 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 lam. Topa phat in lam, ciang, ciang, ciang. Topa phat in ciang. Ka aw nei khempeuh, hey, ka hihna khempeuh, hey, ka lungsim khempeuh tawh Topa lam, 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 lam. Topa phat in lam, ciang, ciang, ciang. Topa phat in ciang. Ka aw nei khempeuh, ka hihna khempeuh, hey, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat ni. Amen. Topa phat lai ding hi hang. Phatna sungah lungnopna mi, phatna sungah suahtakna mi. Amen. Thuman Pasian. A kikhel ngei lo i Topa phat khawm lai ni. Thuman Pasian kikhel ngei lo, na itna lian gen zo hi lo. Sangpen a kilamto nang bang Pasian om lo. Na vangliatna gen zo hi lo. A kumpi gam a kiling ngei lo, kiling ngei lo. Sihna nong len zo lo, leitung na zo zo hi. A tawntung nang na hoih hi, Topa. Min khempeuh lak pan lian pen Jesu, van le lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh nang hong pia uh hi, na min thang hi, nang na lian hi, Topa. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi, a hoih Pasian, nang a ding nungta ding. Thuman Pasian kha vei lai. Thuman Pasian kikhel ngei lo, na itna lian gen zo hi lo. Sangpen a kilamto nang bang Pasian om lo. Amen. Na vangliatna, na vangliatna gen zo, na kumpi gam kiling ngei lo, kiling ngei lo. Sihna nong len zo lo, leitung na zo zo hi. A tawntung a hoih Topa pulak khawm ni. A tawntung nang na hoih hi, Topa. Min khempeuh lak pan lian pen Jesu, van le lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh nang hong pia uh hi, na min thang hi, nang na lian na uk hi. Ka hihna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh i vekpi in pulak khawm ni. Leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh, leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihna teng nang kong pia hi. Amen. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh a uk Topa, leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Van le lei khempeuh in na min hong phat hi. Minam khempeuh nang hong bia uh hi. Na minthang hi. Nang na lian hi Topa. Vanglian na khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi. A hoih Pasian, nang a ding nungta ni. Khatvei lai, van le lei khempeuh, van le lei khempeuh in na min hong phat hi. Minam khempeuh nang hong bia uh hi. Na minthang hi. Nang na lian hi Topa. Vanglian na khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi. A hoih Pasian, nang a ding nungta ni. Amen. Halleluiah. Leitung a uk i Topa in na haksatnate sungah nisimin ah hong telpih loh na nuntakna sungah om lo a, hong zawhpih hong makaih den i Topa hi hi. Amen. Na buaina teng sangin amah lianzaw hi. Na haksatna teng sangin zong amah lianzaw hi. I lungkhamnate sangin zong tunin i Topa lianzaw hi. Kuamah i kim i pamah om lo i cih laitakin ah, Bethlehem muan ding nei hi lo i kisak laitak, tuni-in ah eite kiangah a om tawntung i Topa ahi hi. Tua i Topa khatvei pahtawi khawm lai ding hi hang. Halleluiah. Bethlehem muan ding zong nei lo lamet bei, ka lawmte in hong taisan zong leh, Jesu'n hong nusia lo. Khattang sawl bang hei, khattang sawl bang hei, lungleng khuangai, ka zaitha patpuan bang a nem hun ciang, nem hun ciang, Topa'n tha hong guan hi. Bethlehem muan ding zong nei lo, Bethlehem muan ding zong nei lo lamet bei, ka lawmte in hong taisan zong leh, Jesu'n hong nusia lo, hong nusia lo. Khattang sawl bang hei, khattang sawl bang hei, lungleng khuangai in, ka zaitha patpuan bang a nem hun ciang, Topa'n tha hong guan hi. It bang lo, it bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak, hong ze, gualzawhna nong pia hi Topa. Amen. It bang lote hong it, na itna nong ban Topa lungdam ung. Leivui lenin phual panin hong dongto, a sanna lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi. Sehnel gam sung bang ka khualzinna, sehnel gam sung bang ka khualzinna ah, tui duhdang takin ka thumthum laitak, cimtui nong dawnsak hi. Nek le dawn ding zong, nek le dawn ding zong kicing nei, sunggil kial ka laidip a nem hun ciang, dip hong nem hun ciang, ka mai-an nong nui hi. Amen. Halleluiah. Topa hoih lua ci. It bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak, hong zensak, gualzawhna nong pia hi. Leivui lenin phual panin hong dongto, a sanna lamah hong khahto Jesu, na Topate Topa. Kumpite Kumpi, Topate Topa, vantung le leitung a hoih a lian pen zong na hi Topa. Amen. Halleluiah. Amen. A hoih pen le a lian pen Topa, a neu penpen kote nong phawkkhak se, himah lamdang pen sa ngei Topa. Oh, himah lamdang pen sa. It mawk lohna tawh kote hong it in, na thuphate hong simsiam khong ziasak, gualzawhna nong pia hi. Leivui lenin khua panin hong dongto, a sanna lamah hong khahto Jesu. Amen. It bang lohna tawh kote hong it, it bang lohna tawh kote hong it in, na thuphate hong simsak hong ziasak, gualzawhna nong pia hi. Leivui lenin khua panin hong dongto, a sanna lamah hong khahto Jesu. Na min hong pahtawi, na min hong pahtawi ing Topa. Na min hong pahtawi ing. Tuni-in ah i nuntakna tuni ciang hong tonpih Topa tungah lungdam ko khawm ding hi hang. Hu hong sangsak lai i Topa ahi hi. Tuni tan hong tonpih i Topa ahi hi. Nek le dawn ding i neih man hi kei, sum le pai i neih man zong hi kei. Tuni-in ah i Topa hang bek hi. Topa nong itna hangin ka lungdam hi. Nangmah tungah lungdam ing ci-in i vekpi-in ah lungdamna ko khawm ding hi hang. Halleluiah, Topa lungdam ung. Nang na lian hi Topa, nang na hoih hi Topa tuni-in. Oh, it bang lohna tawh kote nong it a, nangmah itna in Topa ka nuntakna hong bat khak man lungdam ung Topa tuni-in. Kote nuntakna nangmah itna sungah a om khak manin lungdam ung ei Topa. Oh, halleluiah, amen. Halleluiah Topa. Halleluiah. Kha Siangtho aw, tuni-in hih biakinn sungah nangmah, oh, a thakin ah mun kong pia uh hi. Hih biakinnpi sungah a thakin Topa nangmah kong muak ngiat uh hi. Halleluiah. Tuni takin hong paikhawm mimal kim, dam lo mite Jesu na min hangin damsa in inn lam zuan ta hen. Oh, lungsim kihen mite lungnopna tawh inn lam a zot ni ta hen. Oh, Topa Pasian, taksa dam lo mite taksa damsa in inn lam ka zot ni hong hisak ta in. Kha dam lo mite kha damsa in Topa inn lam ka zot ni hong hisak ta in. Halleluiah, amen. Halleluiah, Topa. Ka zak ding uh na kammalte zong Jesu minin ka muak ngiat uh hi. Ka zak ding uh na minphatna late Jesu minin ka muak ngiat uh hi. Topa, lungdam ung, phatna pahtawina suah na tate nong tonpih man ka lung uh a dam hi. Ka neih lai uh hun khempeuh ah zong Topa na vangliatna hong musak lai ding na hih man lungdamna kong ko uh hi. Hih tan ciang hong tonpih Pasian lungdam thu ko in Jesu na minin thu kong ngen uh vanglian Pa Pasian. Amen. I vekin ah Topa pahtawi khawmin ah khut beng ziahziah in tu kik ni. Halleluiah. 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 Topa hoih hi mate. Amen. Ken Topa hoih hi hong ci inla, no tengin a tawntungin hong ci vo maw? Ok. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Amen. I biak Pasian in minthanna ngah ta hen. Biakpiakna hong makaih mate, khangnote hitaleh, musician-te hitaleh, Topa in ah hong zatsak semsem ngiat lai ta hen la. Tu-in ah zong i hunte i maban ah pai ni inla maw, naupangte Lai Siangtho simna a sam pah hi ni maw. Ei teng Bawlpa amah hi hi. Ahi hi. Johan a lian 1 a neu 2. Tua hi a, a kipat cil a kipanin thu le Pasian na om khawm hi. Late nambat 100, tang 1na, gam khempeuh aw, Topa tungah lungdamna aw gingsak un. Paunak a lian 3 a neu 2, kong cih uhte na khan hong sausak ding a, nang hong daupaisak ding hi. Late nambat 100, tang 3na, eite hong bawlpa amah hi hi a, eite bawlpa amah hi hi. Late nambat 136, tang 26. Vantung Pasian tungah lungdamna ko un, bang hang hiam cih leh amah in a, vantung Pasian tungah, vantung Pasian tungah lungdamna ko un, bang hang hiam cih leh amah in a kiptasa hi. Joshua a lian 1 a neu 9, tha inla hang in, lau kei inla lungkia kei in. Paunak a lian 4 a neu 5, pilna le thungaihsut theihna na neih nading hahkat inla, kong gen thute mangngilh ngei kei inla, hoihtakin ngaihsun in. Paunak a lian 4 a neu 11, na pil nading lampi kong hilh zo a, na gamtat nadingin, na gamtat nading zia kong gen zo hi. September 16. So God so loved the world, he gave his one and only Son. Whoever believes in him will not perish, but has eternal life. Amen. Lai Siangtho hong cikhia mate, naupang mimal kim khat ciat Topan thupha hong piaksak ta hen. A za ngai ei mimal kim khat ciat zong mate, Topa in a i zakna tungtawnin thupha hong pia hen la, hih kammalte i nuntakpih ngiat nading hi ngiat ta hen. I ken zong i tu kal sungah mate, i Pasian kammal ka phawk le ka lungsim sungah hong lut khat hong hawmsawn leng, i Joshua lian 24 a neu 15 sungah mate, Joshua in ah, ahi hangin kei le ka innkuanpihte in ahih leh Topa na ka sem ding uh hi, cih mate. Tua taka kammal pen ka lungsim sungah hong om in ah, note tungah zong hih naupangte bangah mate, kei zong hong hawmsawn hing i, bangci dingah hih chapter bangah hi leh pen Joshua in ah mipihte Pasian in a khanggui ah mate, Topa i nasepna le Topa hotkhiatna vivete pulak in ah, a mipihte kiangah mate, no kua, no bang Pasian na sem ding na hi uh hiam, no teel in, ci mate. Ahi hangah Joshua in ahih leh, kei le ka innkuanpihte, ci mate, kei bek ci lo in ah, ka innkuanpihte zong, ci mate. Tua bang upna tawh innkuanpihte tawh tua dan a a cikhia mate, Joshua i upna ei mimal kim khat ciat tungah zong om, hong tung ngiat ta hen cih tua hong hawmsawn hi ning ei maw. I tua hi in ah, tu laitak hih Topa in ah bangci a kum khate tampi tak mate hong paipih to, tun kum a lang bang a bei ding hi ta hi in ah, tua ahih manin ah hih pawlpi mi sungah zong mate lungdam koh nuam khat le nih zong om ding, teci pang nuam khat le nih zong om ding ei te maw. Tu laitak teci panna hun hong hi pah ni la, tua pan thuzaksakna zong a om a leh hun awng themkhat a hong hi pak ni maw. Hong pai dingte Topa min tawh muak ni leh. Kai, kai, kai zen. Halleluiah. Lungdam peuhmah ing ei, kei bel ka gensa sa mah bangin ah ang gen phapha lai ning. Kuamah peuh in ah nong thungetpihna uh hangin ah Topa in ah mite adingin ah bangmah hi het kei ta leh ko adingin ah inn hoih mahmah khat hong pia in ah ko innkuan pen hoihsa mahmah hi ung. Tua ahih manin ah note ang thungetpihna hang hi ci-in ah lungdam hong ko nuam ing. Tua ni nung bang a le hi ka inn uh ka lungdam koh ni un ah bang a le mi mai-ah thu kigen ngei lo lua e. Vot mahmah pian ta leh kei ka khua ul luan cih taka luang in ah, a tua ma pen Hih inntek thuzasak pen gen ding ka hih tak ciang cin ka lungsim ah ngaihsunsun ta leng suak thei vet lo. Tua ciangah ngaihsun in ah, e, Topa in hih pen ka pasal gen ding deih hi inteh ci-in ah kei zong Kau Cin kiangah nang hong kithawi dih o lawm ci e maw. Tua ka cih tak ciangah, aman zong gen le ngai ve cin, ken amah muang pian e, ahi hang hong gen kim het lo. Tua le kei zong ngaihsunsun in ah laidal khawngah lai a khum in ah mun khat kawm khinkhian khat ah ka puak leh bang ci dia le ki-excite gawp in, kawt gawp e. Ka thugen ding ciang ka lak le na kawt gawp. Ka mangngilh zong tampi tak om maw. A kuamah peuh in ah nong panpihna uh hangin ah sum le pai ta le um le bel lianpipi, neih le lam, tha le ngal tawh tampi tak nong panpihna hang un ah zong lungdam hong ko phapha ing. Tua tak ciangin ah tua ni a ka gen ding ka mangngilh pen, hiah Pa Sangpite innkuan in zong antang le tui a bei khempeuh teng hong sikin a val mihmih lai hi maw. Tua zong nakpi takin ah lungdam ngiat ing. Tua tak ciangin ah, hiah Cinpite innkuan in zong maw, aksa bei khempeuh teng le a nu in ah inn sungah ka kitangsap uh, hemohim dong a maw, haza, hanawtna dong a vekpi hong sik mihmih zen hi ve aw. Tua zong nakpi takin ah lungdam ngiat ung cih tua zong lungdam hong ko phapha nuam lai ing ei. Tua khit tak ciangin ah kei bel lungdam ngiat ka hih ciang gengen nuam mai e maw. Tua tak ciangin ah tuni tu kal sungin ah, ni thum ni khawng khat hi ci veng aw. Ko pen patmen ah om in ah Kau Cin tawh. Tua le, San inn ah om in ah. Ka phone hong ging valval in ah, ka et le San na hi in ah. Nu, nu aw, nu aw, thu ngetsak mengmeng ve. Kei ka khesat cih taka sa, sa lo mahmah ci kei e. Tua ciangah kei zong, aw, tua le thu ngen ni ei maw ci. San kiangah, San aw, Topa Jesu liamma hanga dam zo hing na ci ngiat o ci. Tua teng tawh, aman zong Jesu liamma hanga dam zo hi ngei ci kei, ken la thu ngen cih taka ngen in ah. Tua lai munah bang thu ngen ka hiam cih leh, Topa hih na tanu Sasan nong damsak leh, sani ni tak ciangin ah, nangma mai le mite mai-ah teci pang ding hing ci-in ken kamciam e. Kamciam in ah, tua ciangah thu ngen lai o, nu thu ngen lai o ci kei mawk, aman zong. A khe pen, mun khat sa lo mahmah ci pong mawk e maw, thakhat thuang sa ziau ci. Tua le ka nu ta vua thu ngen kei, ken la na tanu Sasan Jesu liamma hanga dam zo, na hoih nang kilangsak in ci, ken la thu ngen cih taka ngen, aman la ngen, a tua teng tawh a den lam cianga, ka manu tak khit deuh, a nai lang khawng ciang, kei zong hopih kik in, San bang ci ka cih leh, nu nop cih taka nop thamtham ei hong ci maw. Tua zong i Topa hang hi ci-in ah Topa tungah note mai lungdam ko ing, nakpi takin ah ka lungdam ngiat. In ah a tua in zong, ka lungsim khat a bang suak hiam cih leh, a la mawk peuhmah hih pen tuah nei ei tam maw ci e maw, tua dan khat ka lungsim khawng ngom gawp in a hiang hihte pen i na kisiansuah o, nang zong na siansuah inla Jesu liamma hang dam takpi hing na ci in ci-in ah tua teng tawh, ka Sasan uh zong tua in ah, ken pen ka kamciam ngiat ahih ciangah maw, tuni in ah note mai le Pasian mai-ah tua kong pan lo a phamawh e, kamciam ka hih tak ciangah ci-in ah tua hong pang hing. Tua khit tak ciangin ah, tusun in zong tampi gen khin ing in ah kei zong, hih nunglam in ah zingsang thungente ta le sani thungente pawlpi mite kuamah peuh in ah nong thungetsakna uh hangin ah i ka natna pen, nakpi taka siahuai lo hi ci. Tua zong lungdam hong ko nuam ing. Tua tak ciangin ah ka ngaihsut khat ah, tu tungin ah ka ngaihsut hong kilamdang in ah, zato paipai leng a banban ah hong paipai tak ciangah hih peuhmah bel zato lam peuhmah sawm nawn lo ding cih maw. Tua tawh kei le kei tha na na kipia ing ei. In ah mailam ah zato khawng paipai nawn ngiat lo ding in ah zong nakpi takin ah thu ngetpih lai un cih. Tua teng lungdam hong ko ing ei, nakpi takin ah lungdam ei. Halleluiah. Hun hoih hun manpha hong pia i biak Topa min phat masa ing. Tuni in ah, kong teci pan ding pen, teci hi lo zaw in ah mate sharing themkhat hong bawl nuam ing. Nungkal a teci kong pan mah bangin ah, cidam takin ah Europe ah mate khualzinnate Topa in cidam ludam takin ah hih ta hong puak kik ahih manin ah Topa min phat hang. Tua tungtawn a mate nu le pa pawlkhatte in ah i a kicing zaw deuh in ah sharing hong bawl lai in cih hong kingetna tawh kizui in ah hong ding kik ahi hi. A masa in ah mate i Europe study abroad ka paina pen i hiah sanga tawh hi in ah, sanga ten i study abroad hih dan option om hi cih, ka theih ciangin ah kei zong ut lua pah. Ut lua in ah, ahi hang a i financial lam mate, sum le pai lam pen i tampi mah hong bei ahih manin ah, a tungah pen hong lempak lo maw. Ahi zongin ah thu ngenngen, Topa nangma deihna hi, nangma i cih bangbang maw, a piang bangbang pen a lungkim dinga kei kizosa. Inah i pai ding ci zel, pai lo ding ci zel, passport vai khong hong lem lo ta cianga i sum le pai maw, a diaka sum le pai khong hong lem lo cianga, aw, a pai lo ding hi ning ei ci tua dana om inah. Hong nai mahmah ta ka siaten lah pai ding hong deihsak kei inah, i hih dan option khong om hi, hih dan khong om hi ci dana hong huh, amau zaw hih theihsa hong huh mate. Tua ciangin ah i Pasian inah ka nu le ka pa tungtawn mah a na hong sem inah amau i sum le pai a bei a kisam laiteng hong piaksak inah tua tawh a pai thei hing. Hih study abroad cih pen mate, i college kah sang naupang khempeuh inah a pai thei hi a, i a pai thei tua dan option om maw, tua dan opportunity om, college sang kah khempeuh maw. Tua ciangin ah i high school sang hoih a kahte khong bangin ah high school cianga zong i hih travel opportunity maw tampi om maw, i sang kahna tawh kisai a. I tua dan opportunity tampi om inah ko i college sang ko i kahna ahih leh i hih Europe ahih kei leh Israel maw pai theihna option om. Inah kei paina pen Europe hi ci a hong pulak ing. Tua khit ciangin ah gam nga tua study abroad sungah kal nih sung va pai inah gam nga va pha kha, masa a England, tua cianga France, tua cianga Germany, Italy, tua cianga Austria. Tua dan teng va pha kha inah kei zong va tawta kei maw. Va tawta kei inah i McDonald's khong va mu inah, a hianga a lamdan, a building lamdan khong kibang luai cia lamdang va sa kei inah ko bang bus tung khong a tuang, England khong a maw bus that nih maw, bus pen tam deuh e. Tua khong a va tuang kha inah lamdang sa kei in McDonald's khong mu inah, oh, McDonald's om ei khong ci kei inah min bang lamdang hong san ngen ngei ngai uh maw. Tua ciangin ah i England ahih leh pen i thupi ka sak ci ding hi a, i lamdang ka sak a, etlawm ka sak a maw. I mite pen kithawi siam mahmah, kithawi sitset a vak hi a, ei hih QT khong i pai ciang mate, Walmart khong i pai ciang sweatpant cih dan khong tawh biakinn i pai nangawn maw khat veivei i ei bang a la nikten puansilh kihanciam zo lo ci ni. Ahi zongin ah i England mite pen kithawi sitset inah, coat khong mah tawh mah mate, trouser pant cih khong mah tawh na kithawi sitset in etlawm thei mahmah hi. Tua ciangin ah i tourist tam, a tam hang ai tam maw, ka paina khempeuh a tamzaw bel i themkhat tourist mite ning pian uh maw, ning pian inah i, ahi zongin ah tuate i, tua teng khempeuh hangin ah ka trip nuam lo cih zong bel hi sam kei maw. Tua ciangin ah Germany khong ah zong va tawta kei, va tawta kei. McDonald's cih khong maw, tua ciang Burger King cih khong pen fast food te khong zong lim zaw deuh maw, lim zaw inah zong fresh zaw deuh inah. Tua ciang a soda a kipan mate, i khum zek, ei lam hi leh khum zekzek ahih kei leh oily mahmah cih dan khong tam deuh inah, hiang a i hih Europe gam lam ah maw, tua dan tam khol lo inah zong bang a leh overweight mate, obesity tam, tua dan a, a nei tam kim khol lo. Tua ciangin ah i, tua ciangin ah gen ding tam lua, koi gen masa ding ka hiam cih thei lo. I tua ciangin ah Italy ah ka pai uh ciangin ah i bang lamdang sa pen ka hiam cih leh Colosseum mate, Colosseum sungah i bang a leh nidang a min Rome mite na entertainment mun a a zat ngiat uh mate, tua mi kilaina i bang a sahang khong khahkhian ah mi khong tawh kilaisak cih entertainment mun maw. Tua ka muh ciangin ah ka lungsim khat hong hi hiaihuai e. Tua ciang a i ka lutsuk lian uh, entrance pi ka lutsuk lian uh ciang a i singlamteh khat na kiphut inah, tua singlamteh i a khiatna pen nidang a mate i a si Christian mipihte si a phawk, Christian ahih man vua maw, a kithat mite phawkna kici inah, tua i na, a kibang khat ciang a, a suang ka kimuh, a suang ka muh ciang a mate, a kisuang ka muh ciangin ah ka lungsim hong sukha mahmah hi. Tua bek tham lo nunga zong ka gen mate, i Germany ah i Dachau concentration camp, Hitler in ah Jew mi tul tampite a thahna zong va pha kha ing inah, tua mun ka i lutsuk ciang a zong mate Colosseum mah bangin ah i lungsim hong hi hiaihuai inah, i a nam a kipan mate tu dong om lai inah, a lai khong i sim ciang mite puansilh dan ahi zong nikten dan khong ka muh ciangin ah i kinehno mahmah maw, i khitui khong luangluang inah, tua bek tham lo a Jew mite bek hi lo a Christian te tampi takin zong a nuntakna uh va mansuah maw, hua tengah va mansuah cih ka muh ciangin ah, ka lungsim maw hong bunkham mahmah hi. Tua ciangin ah i Germany, Italy, tua khit ciangah Austria gam maw, Austria gam pen ka paina gam teng lak panin ah Austria hoihsa pen ing. Austria pen i ka kim, a kim a pam ah maw, mual tawh castle cih dan maw, nidang pekpek a kilam castle. Tua dante khong om zihziah in ah, etlawm mahmah, a tuite zong pen i pia sitset in ah mate, a sung kimu thei sitset in ah, etlawm mahmah, etlawm mahmah ci ding ka, a dang thei kei mah ing maw. Tua dan teng tawh va pai in ah, Pasian hehpihna tawh mate, cidam ludam taka hong tung kik manin ah Topa min ka phat hi. Tua tawh kisai mate, themkhat hi khangno hun ahi mahmah in ah, khangnote zong tha kong piak nop pen hih dan study abroad khong pen mate pai luat ding hi, mailam ah zong mate i khangno hong khang lai ding aite, hong khang lai ding hiah khangnote ahi zong hiah, nu le pate ahi zong mate i pai ziahziah ding vive hi hang cih upna tawh pulak khe ngiat ing. Tua ciangin ah i tha kong piak nop in ah mate i hih study abroad pai khong pen bang a le, ei i hih theih man hi lo in ah mate, i pilna, i pil i siam man hi lo in ah mate, Pasian hehpihna hang bekbek kipai kha hi. Tua ciangin ah i hih study abroad hih bang opportunity te i ngah theih nading in ah mate, college khong i kah kul a, sang hoih khong zong i zon kul hi. Tua ahih manin ah khangnote mate, i a diakin ah high school om laite tha hong pia nuam ngiat ing. Ei hih tengah a khangkhia mate, eite hanga, eite mailam hun ding ngaihsun ngiat a, i nu le i paten hih tengah hong tunpih hi mawk ahih manin ah, i pil keng ci lo in ah mate, pil pen hanciam peuh le hang kipil thei hi. Tua ahih manin ah hanciam in ah tupna nei takin ah mate, i future ding maw, i mailam ding pen hoih takin ah hanciam ding cih kihanthawn hi hang. Tua ciangin ah i college readiness tawh kisai mate, i high school i om lai mah in ah mate, junior, high school junior hih tengah junior bangzah i om tam thei lo. High school junior panin ah i hoih takin ah hanciam in ah scholarship te maw. Kei bang i a kilak kik thei hi leh scholarship tam ka apply loh pen ka i thak ka thang pai ci ding a ka regret maw, ka regret pi khat hi, high school junior i hih laitakin ah scholarship tampipi apply ding. Tua ma in ah scholarship bang teng hoih hiam cih khong zong khe ding maw. Tua ciangin ah i senior hun ciangin ah, college, high school senior i hih ciangin ah tua dan pen hong zakai pian ta. Tua ciangah college freshman i kah ciangah scholarship i zon patpat pen zong i hong zakai pian ta ahih manin ah high school i kah sungin ah mate i scholarship te zong ding, tua ciangah bang college hoih hiam cihte zong ding maw. Tua ciang kei kahna bang hi leh pen private Christian sang hi in ah i neu mahmah, public sangte tawh kitehna maw, neu mahmah, a neu mahmah banah opportunity te public sang kumpi panah huhna ngah lo ka hih ciang ua hih grants ahi zong, scholarship ahi zong maw, ko a pen i tawm zaw maw, tua bang opportunity ka ngah theih nading uh tawm zaw in ah, ahi zongin ah i a hoihna zong om veve hi mate. Khat le khat innkuan banga kitheina, tua ciangah siate tawh zong kinaina om zaw pah maw. Tua ciangah i nisima Pasian thu mate, Pasian thu tawh makaih uh tua zong plus one pi khat hi ci hong hawmsawn nuam ing. Tua ciangin ah i Oh, tua ciangin ah a tawpna dingah maw, i lungdam hong ko nuam ing mate, khualzin ka pai laitakin ah thungetna tawh hong phuak ahi hiah sianu siapa ahi zong maw, i sun thunget, sani thungen ahi zong, zingsang thungen hong phuak pawlpi mi a kuamah ciat tungah lungdam mahmah ing ci lungdam hong ko ing. Topa minthanna hi ta hen. Teci panna le hopsotna hong nei mate, Nu Lun le Khawlnu, Topan thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah neihsa lam tawh piakkhiatna lam ah i kalsuan ding a, i lamakaite'n maw la hong makaihsak hen la, sumpi thungetna, sumpi apna hong neihsak ding Nu Kim Boih, sumpi apna sak ding. David, Mary, sumpi hong dong vo maw, David le Mary. Sumpite ap ni. Itna hehpihna tawh kidim kong biak uh Topa, lungdam ung ei Topa, kal khat sung tawntung nangmah in na tate hong cing hong kem in ah, tuni takin ah zong khangnote makaihna tawh nangmah phatna biakpiaknate zangkhawm thei ka hih manin lungdam in na min siangtho hong phat ung. Pa aw, hong kikhawm mimal kim tungah a thakin thupha hong piaksak in. Nong piaksa sum le paite lak panin ah Topa nang a dingin ci-in ah ka kihih zawhzah ciang uh kong khenkhia uh hi Topa. Hih sumpite a siangtho namtui in hong sansak inla, a kizat a kizekna ah nangmah Khazih gam kikekna, aw nangmah min hong thangsak sum le paite nong suahsak nading lunggulh in, ka Honpa Jesu min suangin na khut siangtho sungah apin thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Nuntakna tuipi tungah huih nun ciangin, si ding ci ngaihsun in na lungkiat ciangin, thupha khat nungah thupha na ngaihsun leh, nisimin na tawntung la na sa ding hi. Thupha khat nungah khat ngaihsun in, a tampi hong pia i thei ta in. Thupha khat nung a khat ngaihsun in, Pasian in na tampi hong pia thei ta in. Lungmanna van gik bangin na lel ngei hiam? Singlamteh hong puaksak in na gik thei hiam? Thupha khat nungah thupha na ngaihsun leh, nisimin na tawntung la na sa ding hi. Thupha khat nungah khat ngaihsun in, a tampi hong pia hi thei ta in. Thupha khat nung a khat ngaihsun in, Pasian in na tampi hong pia thei ta in. Midangte a sum a pai na et ciangin, midangte a sum a pai na et ciangin, Jesu kiangah nang a ding sum ngaihsun in. Vantung khua sungah na omna inn hi zong, kuamah in lei zo kei sum a om ding hi. Thupha khat nungah khat ngaihsun in, a tampi hong pia in thei ta in. Thupha khat nung a khat ngaihsun in, Pasian in na tampi hong pia thei ta in. Sumpi apna hong neihsak ahi zong, donsak ahi zong, Piakkhiatna tawh i mapanna le Pasian ading i piakkhiatna khempeuhte Topa in ah ama minthan nading le i pawlpi ading thupha hong hisak ngiat ta hen. Tu in ah hunpi lamah i pai pah ding a, eite hunpi hong hawmsawn ding mate, Tang Kakam a sam hi pah nin la, tua khit teh hun man ciangin ah i siapa i thupha piakna tawh maw hun zawhnate nei ni cih tua hong gensuak hing. I hun hong zang ding mate, Tang Kakam khutbetna tawh muak ni leh. Lungdam ei, na tu kik vua leh. Masa in ah hih bangin ah hun hoih hun pha ngah ka hih manin ah nakpi takin ah lungdam ing. Makai, khangno makaite zong maw, hih bangin ah hun pian ahih manin ah nakpi takin ah lungdam ko masa nuam ing. I zakte cite ahi zong mate, i saklate ahi zong kicing mahmah khin a, sanggamnu Khawlnu bang a teci pang ciangin ah tha ngah mahmah ing maw. Kei zong Europe lam khawng zin nuam lua. Kei a bel a thu dangdang khawng hi masa lo in bawlung en ding hi ngiat ei. Bawlung uk mawk kai cia maw, bawlung en ding. Spain khawng va pai den bawlung en ding cih hi ngiat ei maw, kei a maw. Hampha mahmah hi teh cih maw. Tua hong gen nuam ing ei. In kei pen hong mumu khol zong, hong mumu khol kei nu cin. Pawlpi mi mah hi ing cih maw, hong gen nuam ing ei. Sangkah a Texas ah kawm a, summer khawng ciangin ah hong ciah zel cih dan hi in ah, hong mu kinken khol lo na hih manun ah zong tua hong gen nuam ing. Ka sangkahna ahih leh Pasian thupha hong piak leh, December kha ciang maw man thei ding ka hih manin ah tua zong thungetna hong cial nuam lai ing. Thudang tampi gen nawn kei ni in ah, i Lai Siangtho ah tuaksuk pah ciatciat ni in ah, tuni in ah kong gen nop Lai Siangtho mun ahih leh Peter masa a lian 5, a neu 5 panin ah 7 hi. Peter masa a lian 5, a neu 5 panin ah 7 hi. Lai Siangtho puak kim a le lem ciatciat ni la, a tangtang in ah kheikhia ciatciat ni maw. Peter masa a lian 5, a neu 5 panin ah 7 hi. Hih kong sim ma in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, hih Peter masa i a tangthu khat maw, a context khat tawmcik khat en nuam pak hi hang. Peter masa pen kua in ah at hiam cih ciangin ah Peter i at hi in ah, a kigenna ah AD 62 panin ah 64 kikal in ah a ki-at ding ci-in ah kiciamteh hi. Tua hun laitakin ah kuate thahat mahmah hiam cih leh Rome Empire maw, Roman Empire pen nasia takin ah thahat in ah Khristiante khawng ah bangci deh a bawlsia ziahziah, a that ziahziah hi in ah, a makaipi uh pen Nero kumpipa hi. Tua hun laitakin ah thupiang khat hi in ah, hih Peter in ah, hih Peter masa a at a laikhak pen kuate tungah at hiam cih i et tak ciangin ah Jew Christiante maw, Jew Christiante le Gentile Christiante tungah a na at uh hi. Bang hangin ah at hiam cih i et tak ciangin ah tua hun laitakin ah hih Christiante in ah bang na na tuak kha uh hiam cih leh bawlsiatna maw, bawlsiatna nasia takin ah na thuak uh hi. Bang hangin ah bawlsiatna thuak uh hiam cih leh thu um mi ahihna uh maw, Christian ahihna hau in ah nasia takin ah hih Roman Empire te khawng na na bawlsia in ah, na na that in ah, hih a society maw, a veng a paam khawng va zong a kita lo Christiante tungah Peter in ah a na at hi hi. Hih Peter masa sungah en suk lehang a tomin ah bang kimu thei hiam cih leh, a masa in ah Peter in ah hih gimna a thuak Christiante pen lametna neih nading maw, Jesu Khrist a thawhkikna hangin ah lametna neih nading nasia takin ah thu na pia in ah, tua khit ciang a nihna bang tawh tha na pia hiam cih leh, Jesu ngiat mah in ah hamsatna mah le, Jesu ngiat mah in hong suffer, hong thuak, natna satna hong thuak ahih manin ah ei zong a thuak dingin ah a sapte hi hang ci-in ah na na gen hi. Peter masa a lian 2 a neu 21na sung na na sim le uh cin, ei zong a thuak ding mah in hong sam hi na ci ngiat hi. En suksuk leh hih a lian 5 sungah tua dena i Lai Siangtho mun sung bang na, Peter in ah bang na na gen hiam cih leh, a neu 1 panin ah 4na sung i et ciangin ah Peter in ah pawlpi upate in ah tuute a cinzia ding maw, nasia takin na na gen suk in ah, a thaman zong a ngah nading un ah na na gen lai hi. Tua a gen khit ciangin ah Peter in ah a thugen a laikhak pen kua lamah hong hei hiam cih leh a khangno zaw deuhte lamah hong hei in ah, tua i simsuk ding maw, a neu 5na le 6na le 7na ah hong ngatsuk hi. A Lai Siangtho mun hong sim ning. Tua mah bangin no khangno zaw deuhte in zong a khanghamte thu na mang un. Lai Siangtho in Pasian in a kiphasak mite nial a, a kiniamkhiat mite a hehpih hi a cih mah bangin, na vekpi un kiniamkhiatna puan bangin silhin khat le khat na na kisepsak un. Pasian in ama hoihsak hun ciangin note hong laptoh theih nadingin a thahat Pasian khut nuai-ah kiniamkhiatin na om un. Pasian in note hong kem ahih manin na lungkhamnate khempeuh uh ama kiangah tunpih un. Tanciat in Topa'n thupha hong piaksak ta hen. A thulu dingin ah bang koih nuam ka hiam cih leh, a kiniamkhiat hi ngiat e, kiniamkhiat ding hi ngiat e, Pasian mai-ah kiniamkhiat ding mate. Tua hi-in ah i Lai Siangtho ah, verse by verse in ah maw, kheisuk ciatciat in, a neu 5na tawh pansuk pah ciatciat ni guai. Hun tam zong la kei dingin ah maw, a hiangin ah a hoih khot khap mah hong la ding ka hih manin, na na ngai tinten un, Lai Siangtho mah na na en kawm un la, zong na na ngai kawm un cih maw. Hih tengah a masa in ah Peter in ah bang na na gensuk hiam cih leh, a Christian, hih bawlsiatna thuak Christian te tawh bang na ci hiam cih leh, khanghamte thu na mang un, thumang ding na na gen sitset hi. Thu man ding, bawlsiatna bangzah ta in ah na na thuak phial un zah, na na thuak phial uh hang, no sa in ah a uzawte makaite thu na na mang un, na na ci hi. Thumanna i et ciangin ah guai, thuman ding pen hamsa mahmah hi. A diakdiak khangnote bang mate, hih teng khawng bel thei khol khang in ah, inn lam khawng ah i vak nop khawng ciang mate, vak ken, tua pai ken, hih ken hong kicih khat pen kihih nuam tangtang e maw. Thuman ding pen hamsa cih tan a hamsa ciciat hi. A hiangin ah Lai Siangtho ah zong thumanna in zong mate, thupha ngahna zong na hi in ah, kua i nuntakna tawh en nuam ka hiam cih leh, Noah i nuntakna tawh en suk nuam ing. Noah i nuntakna i et tak ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh, Pasian in leitung a sawp ding ciangin ah tembaw lamdin na na sawl hi. Noah aw, tembaw na lam in na ci ziau lo in ah, a lamdan ding mate, tihciah takin, a sauna tua zah, a sanna tua zah, khan tua zah pha ding ciah tihciah takin na na gen hi. Noah i thupitna taktak pen bang hiam cih leh, hih tengah Piancil a lian 6 a neu 22na sungah bang na ci hiam cih leh, Noah in Pasian thupiak khempeuh a hih hi ci. Thupiak khempeuh thumanna tawh Noah in na na semkhia hi. A sepkhiat mah bangin ah bang na ci, Noah te innkuan na na suakta uh hi guai. A cih dan lian in ah Noah in ah sem in ah lam in ah a bawl ciangin ah a innkuan na na suakta hi. Tua Noah i nuntakna tawh a kilehbulh kiuhkeuh khat kua om hiam cih i et tak ciangin ah Saul. Saul i nuntakna i et tak ciangin ah Israel-te i kumpi masa hi mah ta se leh, Samuel masa a lian 15 sung i et tak ciangin ah Saul le ama i galkapte Amalek mite sim dingin ah kisawl in ah a pai ciangin ah a kithupiak in mate, a thupi mah a kithupiak in hi leh a vekvua that gai ding, a galteng uh that gai ding hi ngiat e. Ahi hang Saul bangci gamtat, a kumpipa uh mate, Agag a kici leh ganhing hon khat tawh hong ciah meimai mawk e. Hong ciah meimai mawk ciangin ah Pasian maipha ngah nawn lo. Thu mang lo hi, ahih manin ah bangzah ciang dong na na tuak hiam cih leh, Samuel masa a lian 16na sungah en le hang, Pasian Kha Siangtho in Saul taisan hi ci mawk hi. Taisan in kha nin kha gilo lut hi ci hi. A thuman lohna hang. Tua ahih manin hih tengah Peter in a na genna hamsatna bangzah tan na thuak uh hang, tuate na lungsim uh nawngkaisak kei un la mate. Uhamte thu, makaite thu hoihtakin na na mang un cih a genna ahi hi. A telsiam ni Topa'n thupha piaksak ta hen. Tua en suk lai le hang, verse 5na mah, Lai Siangtho in ci, Pasian in a kiphasak mite nial a, a kiniamkhiat mite a hehpih hi. Hih pen Peter in ah Paunak a lian 3 a neu 34 pan a na at hi in ah, nam nih teel in ah na na koih lian hi. Bang le bang hiam cih leh, Pasian nialna ngah ding maw, ahih kei leh Pasian i hehpihna ngah ding? Ahi na, Pasian nialna a ngahte bangci, mi kiphasakte, pride, mate, kiphatsakna in Pasian nialna hi mawk hi. A kiniamkhiatte ahih leh Pasian i hehpihna ngah ding. Pasian mai-ah thu ngen khawng i pai ciang ah guai, i lungsim i lungtangte mate, kiphatsakna om kha hiam cih i kiattel ding thupi mahmah sa hi. Khut bangzah ta in ah i lam zong mate, bangzah ta in ah i khuk din zong in ah, i lungsim i lungtangte ah kiphatsakna lungsim khawng i neih khak a peuhmah le bel maw, Pasian i nialna kingah ziau ding e. Ahi hang kiniamkhiat in ah mate, Pasian mai a pai ciang ah ama i hehpihna kingah ahi hi. A kiniamkhiat mite a hehpih hi a cih mah bangin na vekpi un kiniamkhiatna puan bangin silh in ci. Na vekpi un ci, a tu, verse 5-na ah Peter in ah khangno lamte a ci napi in ah tun hih tengah na vekpi un ci. Na vekpi un ci. Kiniamkhiatna puan bangin silh un ci. Kiniamkhiatna, Peter in ah hih tah kiniamkhiatna pen puan tawh na na genteh hi. Tun ei hih tengah om khempeuh puan silh lo khat zong om lo hi hang ei. I paipaina mate, kikhopna puan silh hang ei. Inn om leng zong puan silh hang ei. Vak leng zong puan silh hang ei. Puan silh lo khawng a vak calcal khawng mu leng bel tawmkhat bel man lo hi cih bel kici thei ding maw? A deihna in ah bang hiam? I paipaina kiniamkhiatna pen puan bangin i silh ding mate. Kikhopna pai lehang puan silh hang ei, kiniamkhiatna zang ding. Innkuan sungah tukhawm in ah an ne tui dawn khawm na om lehang bang puan mah silh hang, kiniamkhiatna mah ahi na. I nasepna pai hang puan silh hang. Puan silh i cih i nasepna i kiniamkhiat kul e. Ahi na. Tua ahi mah bangin ah puan kiniamkhiatna puan bangin i silh khit ciangin ah bang ci ding hi lai? Bang na ci lai hiam cih leh, khat le khat na na kisepsak un ci. Gamtatkhiatna zong na na gen lai hi. A kiniamkhiat ciang bek hi lo maw? Oi, kiniamkhiat, kei bel kiniamkhiat lo, kiniamkhiat lo ci ci. Hi lo ding, khat le khat na na kisepsak un. Hi lai hi. Huhna kisam khat mate. I huh ding, i kisepsak ding tawh pen nasiatakin ah Peter in ah thu na na gen hi. Bang hang hiam, Peter in bang hang tua dan na ci thei hiam cih leh, Christian bawlsiatna thuak lua uh, a omna vuah mate, kithat ngekngek, hih Roman Empire ten aana tawh mate, mi that ngekngek ahih manin ah tua kawmkal pah mat panin ah na kiniamkhiat un. Na kiniamkhiat un ci-in ah nasiatakin ah thu na hilh hi. Paisuk lai lehang a neu 6-na ah, Pasian in ama hoihsak hun ciangin ci. Hih ama hoihsak hun ciangin cih pen thuk sa mahmah hi. Ama i hoihsak hun i cih pen ei hun hi lo hi. Ei ut hun a na a piang ding hi lo. Pasian i hoihsak hun. Lai Siangtho sungah en lehang, ka Lai Siangtho a ka thangah mahmah khat, makaite bang ci dia, thupi ka sak mahmah khat i nuntakna pen bang hiam cih leh Joseph i nuntakna. En lehang pen bang kimu thei hiam cih leh, Joseph i nuntakna pen hih a ciang a kum 17 a phak in ah a sanggamte tungtawn in ah deidanna ahi zong, kona ahi zong mate, elbawlna ahi zong na na thuak dikdek hi. A sanggamte in ah sumbawl deih kei na na zuak in ah Egypt gam hong tung. I theihsa mah bangin ah bang ci hiam, Egypt gam hong tun ciangin ah bang na ci, thong khong zong na kia in ah, hih teng munah ka gen nop a thupi mahmah Khat in bang hiam cih leh a thong sungah a om laitakin ah bang na ci hiam cih leh kumpipa nasem ahi mate, an piapa le an huanpa i mang na na khiatsak hi. A na khiatsak ciangin ah khat pen si ding in ah khat pen a munah tung kik ding, an piapa pen suakta kik ding maw. A khiatsak khit ciangin ah Joseph in ah bang na ci hiam cih leh hong mangngilh kei in na ci hi. I theihsa mah bangin ah hih an piapa zong hong suakta in ah a Lai Siangtho sungah, Piancil a lian 40na sung en lehang, tua an piapa pen Joseph mangngilh hi ci mawk hi. Lai Siangtho siamte in a gen ciang tua a mangngilh zawh a phawk kik hun pen kum 2 bang sawt hi ci. Kum 2 bang sawt in hih tengah Joseph i nuntakna ettehta ka sak mahmah bang hang hiam cih leh kum 2 sung a man ah lungdawi takin ah na na ngak hi. Ahi pa zawzen a mang khiatsak ing a, hu ing a, hong mangngilh ken ka cih lawmlawm. Kum 2 sung tak hong ngaksak zawzen na ci het lo hi in ah lungduai tan na na ngak in ah bangci a tawpna Egypt-te i makaipi na leng dong na na suakta uh hi. A tua hun laitakin ah a ut bangin ah na pau hen la mate, hih pa lawmlawm cin Pasian hun, Pasian zia khat na na ngak kei leh a story pen a lehbulh bang ahi lo lam khat hong hi thei ding hi. Khat en lai lehang David i nuntakna, David i nuntakna i et ciangin ah sathau kinilh khit ciangin ah bang ci hiam cih leh gal hong nei mawk e. Kumpi Saul in ah that dingin ah hong zongzong hi. Amah zong galtai in ah lau in ah bu in ah om laitakin ah a thupi mahmah ah David in ah Saul pen a nuntakna a lak theih ding nih vei sitset nei hi. Chance nih sitset nei. A khat, a masa in ah bang kithei hiam cih leh a puan mong na atsak. Samuel masa a lian 24na sungah David in ah Saul a that theih nading chance a masa pen aman na khoih lo in ah a puan mong na atsak. A nihna bang na ci. Samuel masa a lian 26na sungah a teipi le a tuithawl la. David in hih tengah chance pen nei mahmah hi, a that, a gal, amah a that dia a zongpa chance pen nei mahmah hi. Ahi hangin ah na la lo hi. Bang na ci hiam cih leh Pasian sathau nilhpa ken ka khut tawh ka that kei ding hi ci-in ah gen mawk hi. Hih tengah a thupi mahmah khat in ah i chance neih khempeuh zong a hoih hi lo hi e guai. A khon i ngah khempeuh zong a hoih hi lo hi maw. Hih tengah ka gen nop bulpi in ah bang hiam cih leh David in ah tua hun laitakin ah Saul na na that suk ziau hen la a nuntakna na la leh mate. Amah i Pasian i hun khat ngak lo in ah, Pasian i zia khat na na ngak lo in ah Saul na that ziau leh bang ci ding. David peuhmah pen a bo ah pen zong a lamdangpi khat hi ding e maw. Tu hun ciang dong ah zong kigen khol lo thei lai ding hi. Tua ahih manin ah hih Pasian i amah i hoihsak hun, Pasian i hun khat pen i nuntakna sungah a neu pen pah a lian pen i ngak theih ding mate, i theih theih ding in ah nakpi takin ah thupi sa ing. En suk lai leng Pasian in ama hoihsak hun ciangin note hong laptoh theih nadingin a thahat Pasian khut nuai-ah kiniamkhiatin na om un ci. Pasian in hong laptoh theih nadingin i kiniamkhiat loh a phamawh hi. Hong laptoh theih nadingin na ci ngiat hi. I kiniamkhiat kei a leh pen bel kilaptoh ding dan bel lamet khol loh ding ahi ve maw. Kiniamkhiat ding, Pasian mai-ah kiniamkhiat ding mate. Pasian mai-ah bangci dia lungsim siangtho tak le kiniamkhiat taka zong i om ding pen nakpi takin ah thupi sa ing. Tuhun ciangin ah khangnote ahi zongin ah a kuamah peuh mate, khangnote diakdiak bang i career khawng mate, i neih le i lam khawng, i mawtaw khawng ahi zong mate, i neih le i van khat Pasian mai i kiniamkhiat tua khawng peuh i suang kha hiam cih mate. I kisittel theih ding nakpi takin ah thupi sa ing. I neih i lamte in ah i kiniamkhiat nadingin ah hong khaktan hiam mate. I kisittel ding nakpi takin ah thupi hi. A neu sagihna tuaksuk pah ni in ah, Pasian in note hong kem ahih manin na lungkhamnate khempeuh uh ama kiang tunpih un ci. Hih verse pen a tamzaw in ah, bangci dia i telkhialhna ci ding i hiam ah, hih verse bek i sim ciangin ah i lungkhamna khempeuh ama kiang tunpih ni ei. Tunpih ni ei hi ziau. Lungkhamna khempeuh tunpih ni ei. Ahi hang a tunga verse leng bang ci, Peter in bang nang na gen ei a, Pasian in kiniamkhiat nading. Ahi na, kiniamkhiatna tawh i lungkhamna khempeuh i tunpih cianga Pasian in ah hong huh a hehpihna hong pia pan ding hi ve aw. Amen. En tua hi lo in ah kiniamkhiat lopi in ah i lungkhamna khempeuh bangzah ta in ah Pasian tungah i gen phial zong mate. A tungah bangci a kiphasakte mate Pasian in nial a mate. Nial hi mawk hi ven. Ei kiniamkhiat lopi in ah Pasian kiang Topa tua ci tua cing i cih ciangin ah i thunget khawng zong kidawng lohna tua hi ding hi ci-in um hi ngei kei bang. A mi mai ahi zong in ah i thungetna khat peuhpeuh ah bangzah dena ka gen mah bang khukdin kha mah ni mate. Khitui naptui in ah om kha mah ni. Ahi hangin ah Pasian mai a kiniamkhiat takpi hiam mate. Nakpi takin ah i kisittel theih ding, i kisittel ding deih ing. Tua ahih manin ah tu hun diakdiak hih hun lai-in ah Khristiante le tu hun lai-in ah Khristiante etkak lehang i kibatna tampi tak om hi. I kim i pam ah siatna tampi tak om a mate. Hong susia thei ding thu le la tampi nisimin ah om ngekngek hi. Pasian thu kigen mah ta se leh thuman na leng zong kitun nawn lo in ah, biakpiak kikhopna na leng zong mate, Khristian zia bang zong kikhawm kimakaih nawn lo na om hi. Michael Todd na thei kha na bam, Pastor Michael Todd. A theite in khut lamsin vua le. Khangnote Michael Todd a ci. Kuan ama i thuhilhte ngai ngei. Ok. No na ngaih lo le, na ngaih lo bel no thu ci ni maw. Ama i pawlpi bang bel bang ci dia controversy pian maw, thu tampi tak um in ah ci ni. Ka gen nopna bel hun le nite zong kisia ta in ah, mate Khristian, i Khristian hihna zong khat veivei ciang hong ki attack maw, hong kinopneh nuam hi. Ahi hang tua kawmkal in ah ei Khristiante in ah mate khat le khat na kisepsa kiniamkhiat a, Pasian maipha i zong ciatciat ding pen nakpi takin ah thupi sa ing. Tua ahih manin ah a neu pen panin ah a lian pen dong mate kiniamkhiat ngiat in ah, Pasian mai-ah kiniamkhiatna tawh pai ngiat a, thudang ladangte i lungsim sungah a nawngkai theih nading thudang ladang tampi tak om mah ta se leh tuate nawlkhin phot in ah Pasian mai-ah mate a kiniamkhiat Khristian, a kiniamkhiat khangno, a kiniamkhiat nu pa peuh i hih ngiat nadingin ah i tanciat dingin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei. Lungdam ei, Kakam. Kakam pen ei khang masate na theih dingah Lawibual ah Sia Khup No, Lawibual LBPC Church Pastor pa i tapa, manzaih siam thawthawnte i upa hi maw. Lungdam mahmah ngei. Tuni-in ah kiniamkhiatna tawh i Topa mai-ah, i makaite mai kiniamkhiatna tawh i Topa maipha zong ding, Pasian thu mang ding. Tuni-in ah thugente i nuntakna Topa'n khaici bangin hong posak kim ngiat ta hen. I vekpi in Topa mai dingto in ah mitsin a thupha sang ni. Topa Pasian, tuni khangnote makaihna tawh biakpiakna nuamtak nong zawhpih lungdam thu hong ko ung. Hih hun sungah phatna la ka sakte uh, na kammal, na thu nungta ka zakte uh, kote khempeuh adingin nangma sungah zung thuk kha in, ka nuntakpih theihna, ka zuih theih nadingun nangma Kha Siangtho sathau nilhna le ompihna tawh na mite thupha inn lam hong zuan kimsak ta in. Topa nuam ung, nangma hehpihna hangin hih ciang tung ka hih mah bangun maban masuan ah hih bang hun nuam hong zangsak zel a, Topa leitung siatna tampi tak a om theite kawmkal ah nangmah mah teelin nangma na mah sem ding le nangma thu mah mangin nangma nong makaihna sungah khangnote kipia in ah nungta thei dingin ka lungsim uh nang lam hong awnsak inla thupha hong pia kim ta in. A sisan manpha tawh hong tan a i mawhna khempeuh hong maisak i Topa Jesu Khrist hong hehpihna thupha, a Tapa khat neihsun nangawn a za lua hong pia i Pa Pasian hong itna le nisim lam hong lak den Kha Siangtho ompihna thuphate in tu le tawntungin note tungah hong om den ta hen. Amen. Lungdam ei leh, la i la sin zom ni cih za hang maw?